Marshall dışık mehkoy kerde çıkayma выпуски эфири. Латса доузит лархамядал кердерш. Таханши Богда Булбер, помощь Пекирч Петербургский экономический форум. Эрбиакка туа бежлат нясилер молбики бутник. Цуик идол яхуц междоузит та корреспондент. Сала артнис сقيتم لقبش دحو بيرش إشكولير شون مقبول شوخ. Тахан делкан официально хейлер камыштыгер Петербургский экономический форум. Халық вал саханыштайып, доқадым ваша қиттар оқшыр кердіш конгресс көйтамасы да хүжеуч, туалайуч юбилейнді цу форме. Это вай республицик дохыш хада ақлатышияц. Оқшыр патчалқин эт корпорациясы бартбелер хыжи вай регион. Россия дуазул арахар эт изр соуду ақшо хол камыштыгер хар шерда хүжеуч оқ экономический форуме да ақлатыш. Подписать двустороннее соглашение с нефтяной компанией «Роснефть» о двустороннем сотрудничестве и продолжении работы по социальной программе компании. Также мы планируем подписать соглашение с Луганской областью по взаимодействию в экономической сфере, культурных направлениях, а также социальных вопросах. Также планируем подписать соглашение с Российским аграрным университетом и центром Алмазова, одним из ведущих медицинских центров не только Санкт-Петербурга и области, но и всей страны. Поэтому в целом отмечается интенсивная, хорошая работа на полях форума, который в этом году является юбилейным, собрал рекордное количество участников, но также отмечается серьезное увеличение по инвестпортфелю и тем соглашениям, которые планируются подписать. Доқайуатсыш экежгон гюрт дайхач спецоперация лилди боқойуатсыш долға доқы герц гучтенет. Это сутайпы зулма бахар хой лорбалар дихыш. Цуюрт рачна хатси мотигеч депутатыш севаша қетрда дихер терроризма духлері елчы комиссия дуақышхуш. Қилымзы совет секретарь волч Зайтиан Ахмат Гулбенович туюғы кердехыр дезл нисыш ноқ бахарақ дяшна нож қаста юақ терко език. Дахуцик дицачун терко ишалар тасиомычный топ. Заседание до Юлиныч Халхар минути Кырзлин совета секретарь теркомта езер кертер шхахтера истахужим буацы кигер хошта дуздендер. Зайтняқан Ахмада Хета чохвай регионер преступность ещё тарухугер харда ена ниши дезл дуал диштахужим лахт бури. Карарчхан экиш қонги юрт исхахтер масих чалхани лахт цунах массалдешді масих кер халқы мехтигерчи вахар хочингер кордя герс цул соуғы декчу қейрым босит герз алорк дяхин мохтигертер кашмаш халаро. Иш заседание дуц охтерве кигер хой экстремистский уамалёлчы сайтышка чебулыш халара, экстремистский диагер видеошка хежеш халара, дох киги нахбазулым хош дуцы чингладухыш. Царвала и летшая республика берега чебахар хой қерымзлен откамыш беш халар. Пособники из услуг оказательства. Жмодер деш болна би, зумж деш болна. Кырзлен совета секретарь дехар дер мехтигерчи бахар хошки депутатышки кигер хошсы махула духах баша қетржда қахен. Царцы дус дез дезел адяхи амел луархамин болуш еях дешаш. Экаш қонги юртырчи бахар хош яхы чох онычнах зулым хошла духар нислу уж болца беш халара. Ишт қайта четер кылдыр қ духатырш. Масала хуахдер юртырчи няқышты дузен қуачым буацырыш. Зайтняқан Ахмад Изладихар қайта чедақ буацыж мелханачин. Кырзлен совета секретарь Эллар республики преступный нек бita bita mersh vaxı rival bezin bolçanlar xabog beş programmi yani. Yaxkevan adla hatvener mersh vitil soğu tsumbaq oxtoj noqostil dedi. Mankin yaqan Indira Askan yaqan Muhammad Merjay Ramzan kert xamış. Aqalaqçı yuni efiriyalitler mehkatır qamalzi yol aranar program. Respublik bahar xoy attuğu region kölgülgoçuk molq şoydolujdul xatır dixir yodulda xazit. إطلاق إيونيدين تليفون بوزمي سن فيديو سونكا شغل باخر خوشكر خاطر شحي ديجي قمن بتشالقينا تيليراديو كامبانيش هاد الصار قاجدي اتو بو تليفون نومير شغل بارخ يزق ورخ تقاشيت تقاشي شوز قتا بارخ يزق وريت تقايت شوز قيت شوز قتست سوسو اسم خون بيت تروي ديولوجيا دوش شوز قيال شوز ورخ واش نومير دا تحترت Нәсілер молбеке көрпе будучне реконструкциялар бол хабар меда хожбы. Ишты шербеп дәби юрти яқырачылық шой хоттыш болнеq.
Волхой ханз махулыға хегіш бұ, тойырты беғлыч метер, яқачылғай бұд неқтайбіш. Белгіл дуақыз неқ цайт метр хавыл шербеш бөлгі. Цегер қахегім зұшқаны чуағырнеған Руминас достағы. Нясри мағыл бі күрпі яқш неқтір ремонда юл яса цалақтышты олқа яқыр. Кырычқанцы деқтір бұғыда құда хүжбі, гузынчыш сұхалыш көт дәді қырыжды, вұрқ метргір сайт неқ қачылс неқ шербері, неқ оғыныш ханесері. Halka hal meri o brizo machines değil hal var hal suvalış ahan zepadiyorum da yakra gez abzor dikayos abzor ya hambar dikayu yanro hambar yapadiyorum da yani غشلون بلخش داقلات شمس يختوابي تاريخ ستافروبولسكي كراير حي خايه تحنيق ادوس دا قادر نيق داخو طابو بولجبات حن ياج جوزنش الت بحلوت ان دبخا بياخش تاتيخ كش جوش ديالر جوزنش شيدي قرج قواتش ديجبو حد بولصه حن ليه تابياخ خاطر جوبلش جوزنش جوخ شيدر بلانتا تيجاد اساس بياخ хамдат он ник хатуаби беже берегник овозы да Молгобекский направление твоя ж дохка жмдитка а по участкам проектной сметной документации финансирование حجادي вот هار شراء планируют déjà финансирование عن شراء شن شراء شقبة باتش بوخبر بوخج ديوي نياقش ديوي تاخ تدوحش الصوت بيا جوا بيا همدات تقدر هنزل يا بيتا شدوغاز ديال خسات ساعات يخصص ديج بوخ تبيج بوخ لاو ديج بوتكش خنيت ويشت همدوش هاردينه انيقت اغلشق وراح مسيز ماشين حل ايوت دوق автомобилистишсан оздо ислам хейжво ехач грейдера метил уқузнис нақхлырки. Я вот езжу очень часто по этой дороге, и вот заметно было, что она не в наилучшем состоянии была, и хорошо, что вот начали, хоть и с запозданием немного, но ремонтируют потихоньку. ремонтный службы жлоткажи уқызғышлон болхаж долхар тержиде жолқа اتحرك эйрен ауатдич сарах тарих ши қомарды сетяхыш. Водитель шфидидес қирдеш сагват ценс хан қирди халды ғышлон болхаж долхаж дуазут ла اتحرك теркалцедеш водитель машина шхалмиш легка. تيرتر يوقج أشلقي قاچل زبودنيق يشوچق داوس توبيلرخ حد водительش إجر دوقا لطق جول قو كيلومتر ترغشلون بلخ جيستي دواخد مارخي بوچق باله مال بكير گرگلنق بوش مارخ وابل دي بولخري اتو خوبا كردش نياقاق بيت إيس واخرنيان رومين زوراب نياقان رمزان كيرت خوامش Сайтлахчы юне региональный хоржымы комиссии шой бол дабылбер республик халк голыма депутаты жбелгі бахара. Это хоржымы комиссии шой халк рақеты чиетаған найхер. Ваша қетілік әсті теркойыр құддыл хоржымы шыбақ оны сақ хозым буатсы шыды дахара. Үшті ұқден ұшық шой бол дабылбеже пача қен дум депутаты жбелгі бақ жол федеральный хоржымы комиссии. Кердуақ хоржымы ұқшыр барайтлахчы сентябрияда дәлер құшдылки. Тағын егер ларами документ таханар заседаниях о хатьезиштері календарный планы цуто арни ар ши кандидатш иге бахбизм болжия партиже цар бол малах срокышса нисте малах бол мацхан хабибези мелха исаи цар нисте и шамаж бол пастиш с календарным планы главное вешта документы жду вас нистиш. يبرجرتش صالح إشكال البيرج شنسبينا دي شهر خدا دقيق اسقاط جدي احتو خباتك هنس حل جلات قد باشتريا كيرت إشكال حليا يلرت هاد شجر أيوني إسبكسون تحكم شيدهش إبرجرت إشكال حليا بوخ تمرش بوت هشغلر يفكرني عن يونس بيكو بدري تشجر بتشخامة زغشلو أخشر سنتيابر بيت إكسبلاتация دايليرخ актовый спортивный зал ши лори кабинетти цусу за обхошт паратон мел ишқачын болуш ве бят ай эттишер хочолар хайол згашло халя яларц эттугубы берж сен шинсмена деш гардадак مدري إيش ديش البروسيس باري مداغو جولش مل إيش قاچم علش بجبه أبيكتك حاجة شيء شق بيالش غشلون بيلهش أخشر أغسطس بيت طوالة دي حقاچش يستداقين أمر ديلر ميقدس سوسو بيلغو دي قرصو إشكولا أولور براتسكي تيول أورم بيجيت يردواتش روزق أحتوائي يزلكي Яргич Колбасет Кавказьяш предприниматель ждaqal watаж ярмарки нясри шкультуртен улудахш. Шурида рыж тайп пармот ыштыкыдыл дырыж иец яхтыгыбы молыга тигнисфенчүн. Ярмаркта юлини угбет халхашкина. Этот адилаш июни качылцы даялер хыжи. Доч хаман мяхыж цардикл зушалар та корреспондент Котня Анна Марина.
Кискаева Альбина в республике Каст-Кастьё хар ярмарка тейп арнахчиш енылхи бахтсу. Юхкюатсу ферма викл ханса эштахан из ергич сели республика викле. Духил таган сандина шост кил нахчи яшик дяхти дехкатсу. Цутеш дутсун продукции метигерч бар хош юзыш охватыш охлара. У нас сорта есть соленые, на вкус они почти одинаковые. Ну, соленые, малосольные, средней солености есть любые. Мы приезжаем не один раз, нашу продукцию любят, ее берут. Очень вкусные. Альбина شيء خوي بولدق يحار دنت صار تعرف صودو مثلا أصدق فردوس تغن حلقر يتجات سيلي ميكريين شحاش قرشرن برودكسي قاصق ياخد مسز رياز يلجوس برودكسي مياخشت سندك أخيتشي يتقاس وزرام نخче хосхет. Разные здесь сыры есть, соленые, малосольные, средние. Вот я прихожу и покупаю здесь. مياخش كيس قديوس حتى مياخش да, цены ниже. ما كيس قاعدة مياخش. تواي قول دي دمي دوق دي دوخي مودزي بوق بيا سومشي برسقشي وصحار سقاميل إيش حمية حتى شير سميتي خلر جتر وقتو يجده اشتيار مركي إيز إحتو بطيب بارشي حتى باخر خو أعمل يخوش بخلر ملياي خلي حتى ديقة شي ميلش تدعو أوزر كل دياس سقدا وقبات شي شامك حجك الدلا حار شي شيت أرميج دول تزدو روسا ناس وي ميق تيب بارشي بس بسار شيكري قوح مسيك شده صنديق بوز وي باخر خو شام صن إيزر خوش أحيج خو أرغنرشيان مكج حن إعلش تسان خو предприниматель всегда قواتش خو جولرك. Ну, у нас здесь чаи для диабетиков есть, для нормализации давления. Зеленые с имбирем, зеленые с ромашкой, травяные составы есть. Вот, бодрящие также чаи у нас есть. Вот это уже вторая партия пошла чая. Это у нас 10 килограмм здесь. И вот начиная от нее все на его уровне были чаи. Вот видите, меньше, все меньше становится. Цусорус она у ярмарка организаторы масла أخشى республики يتبع мероприятий إزلادا حجة وميق حبا يرجع كاب كازر حاشي حتى برش توارده كابيان باخر خو دقاتر كوت وزج شرنيه موزي продукции цусорус она зёх геттер догоз дуак шорт мори продуктыш خلر. Сегодня, несмотря на то, что дождь, тоже люди ходят. Если там 5-6 человек проходят по ярмарке, но обязательно они уходят с товаром. А по ценам, например, если сыр стоит на рынке 250, то здесь он стоит 180-200. Цены, разница есть большая. دول دوغا предприниматели док дух дали эцер хош цнавал нокали ханзер хаваттем теркалц беш лал хорч регион шкариенш продукции пейт эцелар харцар ярмакат قادي لغش июнь قاتشلس خوجي تغل اوزدا قلاص احتو تبيانري استرو خوجي تحت دوغاش دينوشك كوتني عن مارينا черняقن الرحمن كرت خامش Алгай Патчалкин университет Элмон библиотеки дайгар Россия журналисты юғырлен региональное отделение чықен хоржма конференции. Белгодуақ испқеш рад цада хужульки. Оғыт эхер чуға неғду қатер кот олжыдол хаттырждар губен рождейцарыш. Журналисти союз бяж был гадейцар цун председатель олшнеған жан сурат. Тағы қажыртик дуалды дол қойт сыгалат топ. Суйық ебі республик тайп-тайпар чухан бара средства виклыш. Цусуқ керт председатель қажыртики. Ханс бянза цусуйза күлгілді шобы алғайчыц өйгілші кертер газета кертер редактор бопнеған шамсудин. Әт суши радоштелыр шин халш көттяч дейқырыш дыдза қачти. Конференцияда хош хағдер вай Патчалкин хақын тқайпқы шудызра хетия конкурс дайхары. Тек гош құдды алғай республик дейгер дозитыждал журналистский белхыш. وقتها обсуждать вопросы отчеты, даяха Ёлжёлч союз отчеты, председатель отчеты, керда союз, керда правление, харжа керда союз председатель, харжа союз Ёлжми, керда правление харжале датха. Саяха чагылар хами дошлар конкурс чакяк вай мягкат гапш дузышлина, вай мягк хакылат гапш дуалжлина. Студентный хитя Ёлжёлы журналистский конкурс, материалы публиковаться, деш телевидение, радио, ютаж, за материалы, конкурс чакякан. إشكولي شواجبق بولجقة صلاة عتنيسة سقية ملق بيجبه في ريسبوبليكير سامك باهر خوي مسيوش لاجرش كتغول قاتسان مل إشقاجم على جباب قاستا دولقي وتجبير الشوي مقدمش تحدو تجيت خارغنار سيوجيت دولق يرتديق أونشكول أخكن خان بوغنز يول صلاة عرا لاجر خليدا أوت وقز بيري أهتو بشاشلوش بالصلاة سموق داق مصلاة تخن داحو جي نجل دولش بيرش تيقير كونكورس وسبيتاتيلش دوكتي شابا حار بيرت حد سحامن تحسب دولش خلرا كوسينياقان إل أوديتورين حلقش قلات أماوات بغد تخن سوديك قدر إز مشتخلد هار دينو شيلر يوت أخبيري سقيتمي سو اسمه كلاس أشوال جوي سو أوس جاخوز خيط بغدراج تولوز لوز رازن إيجرشت فوتبول لوز باسكتبول لوز
وستخو يعم خزخو دوزو يعم конкурс участвовать даже детко танец детко конкурс они جيتو قطعيجتا танец детко лезгинки هاد جندارني عن خادي تغن اكتيس خليزشي اسكراسنا شابتش كتيول شفالجا كيرت توربل خوتشن رول لوزيشي ييجا او قسمق دول الجوش ده تسدوح تحدى دوات شر اقلاقي دي صلع دقا هيشي يوخ خادي Сутахана участвует даже песни локожиса, спектакли участвует даже. Сунты слова, что охозахет, из интересного ёлн дядцы дочь, а за роль выбрать я. Начал долж бирш тиқич ахватыш давай қамын халқар воспитатели бери тиркот иезерцу. лагерь цуалач июни денст қят цуалач июни қачылс бол бешхуге. Уқыз яқ қач ханчу воспитателих боғынс болдот тайхуба бирш. Из иш цихылыч далц хан элч царқ эста хар берца болх бухар вертиркалу. лагере шиба берді хауқыш сақерділіш юртыр дуатыш қыч ергіш республикер бережді лагере хауқыш. Цанс чах сақердло, ох тейп пар мероприятиш, даху береш цани, дешер конкурсы шо, рисовать деш тейп пар конкурсы шо, береш тхосхет хар бер цацгулк дуатыш дат. داشتي نانوشتي لاجر يخدوخ نوقس الخلحن أوج بيرش وقص خلش تسانت إحساق دي دزتسار. الحي لا ديك خيتسون خص أني أهم كيتشش بوتش بتر خص حيغم بيش بدي ديز مال دي ديز خوش حيغر خويبة воспитатель жал царя эш семетл эл царь лоз бизи лоз бил бизи бил халбол бизи халбол болш что дике подобрать пет коллективеш هات لوزر شق دان شلت ها بير ستلو ودول وقص تانكيش دي اتشان بولش دارده بيرش لارخا قاش طول جغبر بتسچيا بيدني ملو برودكتش هات منيو تيب بارخو ارا لذيذا چداكات بيرش جا متسدي خص چان بولش حميوت بيرش رازده مسيق بوت بيلش بيرش بارتش تاخوش د لاګری د قد قد بارچ د شرشراد سلوداستان خم خوي تمر لان خل خوي مارينا گويغنيغان خواش كيرتومش استوري لوردي تيول اكسي دا خو تاجه يعني قان جمالدين صراچ قمان بيبليتيكي مولغلو بوچن اتوب قمن باخرت تون استوري تدوزدين سورت يقيول كيچل بيبليتيك دا قاشيت هذا زمش قاچري ديزدوت واخر ديغان روميناس Республик Бахархош исторический лархами огоны жицел рано солдады шойдизла архивер кяхтаж музей дашдыларц. Цуюк эдуар нагах марнис луждуац книжкаш кандр маслат эмтхан суртаж иш тхата документы ши аудио-видео записи жи. Акция организатор жахчук ширч материал ян хай мехтиги лархам болжац. Республике Бахархой соуг акция дақлац эхех Россия дозу арахар организация ши юқрлен объединение ши хуамбара средства ши. Жирахер что واخر خو ليانو ياخشتو صورت جديد درشي اشتاق دي صورت جدي صورت واخ اتسكنيروت اتسفروات تن قدور واخ قيت دي خلدات سيديق درش ماتيريال قاسنا خلدولك بغدي استوري اغونش خدمليوت اجغلو تدوحت اغرش حليك ياختج ليلدي واش تهدات акция шық оғыныш пейдлужи алмегді в библиотеке частной коллекции дало حتى توشي أرغى оригинал цифровой вариант مخبوط جخلو خوج مخلر إزبول خدوق أهيك ديج خلر صوغة كإزغروس إيش بات كنشك цветной холл черно-белый холл таққа разные форматы холл избахандолж сканеры доступности жил формат сканировать и обработать и хар книжка цац листок сканировать деш каждый раз цац листок изи дер книжки сохранить даже шалаволш болхлоча далу цузы диш бескичи я передать должен колоча цуколочу уже автоматически переводю форматы же разные PDF яхаш текстовый яхаш с разные форматышка переводить деш иш сохранять غلقي قمن بيبليتيك حيلر ديس بيطلق شردينس تخاندينس سنبول خويق اهيك جبو مقبول ازدانيج لوخش يوحنس دايولش تحق حمخنديتي تخنر جينا بيبليتيك ياخي فوندي اشت كير تكنولوجي جبهان دولج اتو بريك بواخم الكتروني فورماتي باق
نجاس نصير اشتواشت دوش خلي حباك تخيدا ديكا صار يعني دكتور حقيقة باكت دور خير صار بل نجاس باكت بريم بيرداش حقيقة وتخبوه حب على الدوات صار يجي اشت إلكترون واريانت الجوات صار كان دокументش كمان بيبليوتيكا داش دلش هارفارد دكتور خلي شولش و ديزل ريليك ويش تحقق غير مباسك غير ويز سانت إيرو يموتك خوصرو زيادك حن إعاج دокумент أريجينال يو بيبليوتيكا حيل إلكترون واريانت خوجي وأغنيان رومينا يولو زريما جورو أصلا كيرت خامش اشتري مكوي تهانو عشان دوزي بيلغو ديها كردرش سطح الشطادي كيوت سلا دهرا بركال بيستيغل خيلش